olen linnukaitsja. Ja ma näitan teile oma rutiini. Aga linnukaitsja on siuke amet, kes valvab, et lindudele haiget ei tehtaks. Mina vastutan isiklikult selle eest, et keegi lindudele haiget ei tehtaks. Lähme ja vaatame. Pasol! Alles eile püüdsin kaks väikest poissi kinni, kes lõhkusid linnumune. Ja neid ootas oma karistus. Praegu siis vaatame ringi, et siin tatja poleks, kes lõhuvad linnumune või löövad linde. Linnud on äsja saabunud. Eks siis noh, nagu kõik koolis käinud targemad inimesed teavad juba, nad käisid lõunamaal. Ma ei tea, kus see asub. Et siin on ühe linnu pesa kuskil, aga seda kuskil pesa ma ei näita teile, sellepärast, et ma ei tea, kus see kuskil asub. Aga näeme. Siin pargis on tegelikult väga palju linde. Alustades näiteks varvestes ja lõpetades metsvintideni. Kirev loodus, pole midagi. Aga ma olen lindud elu pärast mures. Kohe siin lähedal on maantee. Heitgaasid rikuvad. Võivad tulla munadest väärastunud lapsed. Lihtsalt vaadake, kuhu ehitati see tee. Tänu sellele tuhandeid linde. Või noh, õigemini sadu linde sureb heitgaasi mürgikusse. Kaitsen linde tänapäeva nulkide eest. Ja nüüd teeme teises kaks. Nii. Nüüd ma näitan, kuidas ma pean nolke siin lindikõusmas kinni. Mingi nolk tuleb. Tasa? Mis ta teeb? Oh, see on metsvint. Mida teeb? Saada. Ma ei tea. Mida sa ei tea? No, siin elementaarne. Ma kusun oma ema. Sa hoopisid siin linda. Mida sa mulle praegu ütlesin? Tead, palu vabandust või tuleb siin politseiga tegemist. Palu vabandust. Mida sa teinad siin? Palu vabandust. Lõpeta see peale, mille ise olid süüdi. Türa ära mõlise! Palu vabandus! Türa korredi krants vana jäänud nalli sulle! Türa! Tuss ära! Katte saan! Kurja! Siukeste rullnukadega pean ma siin tegelema. Kurredi värdid tõtid. Aga jah! Väga meeldib päevaga, need nolgid lihtsalt, kuidas nad rikuvad pargi linde, kuidas nad viskavad, nende käitumine kõik. Ma ei saa siukestest inimestest aru. Hyvää päivää!